Pensa, pensa, pensa! Oh sì, è l'ora della ginnastica per dimagrire! Su, giù, su, braccia in su, poi vado giù, che strano effetto fa! Su, poi vado giù, di mangiar mi va! Ah, faccio su, giù e so di già come finirà! Fare sport è bello ma quanta fame dà! Oh, che seccatura! Così va meglio, grazie! Allora, dove l'ho rimasto? Oh sì, ho i crampetti nel pancino! Mi ci vuole qualcosa di dolce! Io lo so che ancor di più rotondo diverrò! Ma poi giù e su andrò con quanta forza avrò! Faccio sport ma penso già a quello che mi va! Oh, latte, miele e cioccolato! Dalla fame non ci vedo più, sono il grasso e tondo pu! Dalla fame non ci vedi più, orsocchiotto Winniepoo! Oh, rabbia! È di nuovo vuoto! Ci è rimasto solo un... Di appiccateccio!